Lubage esitleda. Need õnnelikud inimesed siin on Triin Sooäär ja Kristi Märk. Triin on tugiõpilase eeskujuks tituleeritud tore vilistlane. Aga miks ta siin pildil siis nii õnnelik on ja mida ta käes hoiab? Õnnelik on Triin ägedate noortega kohtumise üle tore suvekoolis. Töötoas, nutikalt meedias, koostasid noored vahvaid ja mõjuvaid sõnumeid. Ja siin on see tulemus. Reas võrratud mõtted otse noorte südametest ning sulest. Nautige!